Hai bairok, norok nai tongo Kokborok kothoma, ang Shankar Debbarma bai baksa. Khachukchani bayarok, nangkhe jesa phano wngthwng, thwi phano thanani gosidi. Tobo o tinta kokthaino nijini bwrwino phano ta sadi khachukchani bayarok. Tini belaino nangmani gyani kothoma tubui phaikha norokni bagwi. Hajar hajar bosor risi muni sonosirok je bolong kuthugo thangwi topoisa khlainai gyan mankha. A gyanono tai saklai tai swiwi rwkha tai chwng tabuk porjontono a gyanono chwng manya kho. Tai chwngno kebo sanai kwrwi tabuk porjonto je dukhu, kosto, bigra, khangra ni bahai khe yoknai chwngno tabuk porjontono kebo sanai kwrwi kho. Abono nongni bagwi o kothoma kahamno rwtugwi twi phaikha. Khani bayarok, nangkhe thwi thana phano gosidi, nijini jesa bisas borok phano wngthwng, nijini ama babu, nijini bihik bwsa phano wngthwng, o tinta kokno kunu dino phano ta sadi. Khani bayarok, o Kokborok kothoma samani uddesho wngkha, kunu dino phano o tinta kok nijini bwrwirokno phano ta sadi. Tai bul wngwi phano, korowi phano, jodi nwng o tinta kok bwrwirokno sai rwjakha hwnkhe, a chwla thwiya sakni bagwi dukhu kosto tai bigra khaui thangnai. Ang norok joto baya khachukchani bayarokno koijabo, norok o kothomano nijini jati gosti tai nijini best friend rokno share khlai, comment khlaiwi, tai borokno bo saiman rwui, saimanwi o bigra khangrani bahai khe yoknai, borok bo lama si thangwi. Aboni bagwi ang nongno share, comment tei subscribe khainani bagwi koijao. Bayarok, norok puila o Kokborok channel kothoma nugwi tongkha hwnkhe subscribe tei bell icon khlainani ta pokdi. Tamoni himale nongni bagwi ang teibo mohai belai khe nangmani gyan gwnangni kothoma tubui phaikhe, jate norok khwnaui chini jindagi o bahai khe success khainai kwlai khe buji thanani bagwi. Tai naite naite mankha hwnkhe like, comment, share khaina ta pokdi. Norokni like mankha hwnkhe ang taibo kothoma kaham kaham sanani phan mano ba sahos mano. Phaidi hwnkhe leryaui kothoma chenglainani digi thanglaisinai. Khajani bayarok, thwi thana gosidi, tobo o tinta kok bwrwirokno jibono phano ta sadi. Phaidi hwnkhe o tinta kokno twiwi kaisa kothoma chenglaiwi chwng o tinta kokni uttornobo karilaiyana. Kaisa parao Ram Gopal mungwi poribar kaisa bwsa bwtwi bihik khe tonglaijao. Tai a parao sobse bigra khangra hwnkhe borokno. Tai Ram Gopal wngkha je obo hai borok kaham, bo kunu pap hwnmani, paji hwnmani, kunu phano abo hai bini chaya chukya samung bo kisa phano khlaiya tei pap bo kwrwi bini. Bo belai kheno dhormo gwnangni borok. Bongni parani khoroksa belai gwnang, bongnaro bo misip musukrok mwrwgwi nai mas mas hisab bo beton manwi bini bihik bwsarokno bo palaijao. Bongni nogo bo saichungno kamai khlainaija. Tai salsa khe a gwnang bini malik Ram Gopalno ringhorkha. Tai Ram Gopalno sakha, "Ram Gopal, nwng no ang tai samung nangliya. Ang onyo borokno musuk misip mwrwknani bagwi tubukha. Nwng khwnani simi tai ani nogo samung phaina nangliya. Tai je nwng musuk mwrwkmani, misip mwrwkmani betonrok nwng tinino talangwi thangsidi," hinwi nai Ram Gopalno rwi rohorkha. Tai Ram Gopal a rangno tubuwi nogo bo chinta khlaite khlaite khe phainani nangkha. Tamoni himale bini tai kunu lama kwrwi yang bihik bwsano aji charwnani. Tai twrwk twrwk khe a rang bo pairwk pairwk wng thangkha. Tai aro uro samung rwtugwi naikha, samung bo kunu jaga phano maya wngma bai borok aswk khe bigra wngwi thangkha. Wngwi thangte thangte khe Borok 2-3 din porjontono bwsa bwtwirok ogo mai kwrwi khe tongnani nangkha. Obo hai jora kheno Ram Gopal saichung saichung bo mar kheno naislejagwi bolong kisa kuthugo bo bol tanani thangkha. Ang ba tamo swkle pap khlaikha, ang ba tangwi aswk dukhu kosto manwi ba, ang ba bihik bwsano mai sudu opungrwi chari maliya hwnwi bo saichung saichung joli twtwi bo bongni nok ganani bolongo kuthugo himwi thangkha. Himwi thangte thangte hwnkheno bo khoroksa soinesi khochai kolokma bwkhnai kolokma bai khe malaikha. Tei malaikha hwnkheno bo bini gana thangwi bo soinesino thangwi khulumwikha. Tai soinesi mokol phiyokha. Soinesino Ram Gopal sakha, "Nwngno ani Probhu, nwngno ani Bidhata, nwngno ano mwthangnaisa. Nwng ano kaisa buddhi rwgradi," hwnwi khulumwi kama bai akuma bai khe a soinesino sakha, "Ang kunu aswk pap bo khlaiya, kusuk khlaiya, buino phunukma bo kwrwi, pai sama kwrwi. Tobo phano se ani swngcharo mairum suduno ma chanani kwpalo kwrwikha. Ani bwsarok 2-3 din mai ma chaya. Borok le tamo pap khlaikha? Samung bo rutugwi naikha, samung bo maliya," hwnwi nai soinesino kaka kokok khe bo sakha. Tai a soinesi kaham kheno saimankha bini kokrok khwnama bai, tai soinesi bono khairokjagwi nai bono kaisa buddhi rwkha. "Ram Gopal, nwng to borok belai kaham no. Tamo khe ang nono kaisa buddhi rwano. Nwng o buddhi no nakha hwnkhe nwng belai no gwnang tai belai no sukhi wngano. Nwng ayang teisa thani bolongo aro kaisa bwrwi phang tongo. A bwrwi phango nwng je nana muchungmani sanai di. Aro sanikha hwnkhe nwng je sano abono manai," hwnwi nai a soinesi Ram Gopalno sakha. Tai Ram Gopal aroni phainani nangkha. Tai haino twino soinesi, "Tongradi Ram Gopal. Nwng o kokno kebono phano ta sadi," hwnwi nai sai rohorkha Ram Gopalno. Tai i ao hwnwi no Ram Gopal bo a bwrwi phango phaikha. Bwrwi phango phaimani pore bo sankha bini bihik bwsano muitu manjagwi mai ma chaya wngwi tongmani no muitu khaiwi. Bo a bwrwi phangno sankha, "Mairum bosa thaisa rwdi ano Probhu," hwnwi sankha. Kubui kubui ni biyang ni jani atomsa phatsa khe mairum bosa kaisa bini ganao sokphai phaikha. Bo tai khusi khusi khlaiwi a mairum bostano tubuwi nogo phaiwi songpaiwi tai tight tight khe bini bwsarok opungwi nai chalai baikha. A dino khe belaino borok khusi wngkha opungwi ma chama bai. Tai chwng jotono saimano bohok opung khe bebakno thik khe nugo hwnwi. Pet thanda, duniya thanda hwnjago, tai borok suk wngkha. Tai a dino hwnkhe Ram Gopalni bihik Ram Gopalno kunu phano swngliya, "Nwng boroni mairum tubukha, bahai khe wngkha?" swngliya. Tai taini dino hwnkheno Ram Gopal haino hai achiri chiri thangwi nai a bwrwi phango pasta rangchakni puisa siki thangwi sanikha. Tai logi logino pasta rangchakni siki mamwi phaikha. Tai bihik a rangchakni puisano nugwi belai kheno khusi wngkha, hamjakha, kwchwng kwchwng naithok naithok khe nugwi. Tai Ram Gopalno belaino swngkha bo, "Nwng bahai khe mamu, boroni tamo khe wng?" Tai Ram Gopal jesa khe phano kisa misa paji suji hai khe sawi, oino bahana kariwi, bo sayawi yogwi mandrop wngkha. Aboni tai koyek din por hwnkhe haino hai Ram Gopal a bwrwi phango thangwi nai bo rangchakni puisa siki bosta thaisa thangwi sanaikha. Tai haino hai rangchakni puisa siki bosta thaisa tubuwi nai Ram Gopal nogo phaikha. Aphuru khe bihik belai belai kheno swngkha, "Nwng boroni mamu, nono sabo roho, nwng khogwi da tubu, bahai khe tubu?" Podre pod swngkha hwnkhe Ram Gopal sayawi tongmaliya. Mohai jagao bwrwi phang tolao hakhe sanikha hwnkhe mano hwnwi nai saka. Tai hakhe tongte tongte hwnkheno Ram Gopal je bongnarani sobse gwnang tongnai, aboni sai phano gwnang bo khawi thangkha. Tai parani bororok, gana ginini bororok bono musunani, salainani chengkha. Bo agi ekdum kwrwi tongma se, tabuk tang khe gwnang khai thangkha hwnlainai. Tai tai no gana gini bororok salainani chengkha. Tai Parani borokrok Ram Gopalno swnglaikha, "Nwng bahai khe gwnang kha?" hwnwi. Kintu Ram Gopal kebono phano saliya. Tei parani borokrokbo aswk khe chalak, Ram Gopalno swngwi saimaya male bihikno swngnani chenglaikha. Tei bihik hwnkhe ba sutrang sutrang buino sawi rwkha, bwrwi phango thangwi sanwi mano hwnwi. Tei aphuruni simi hwnkhe no Ram Gopal twrwk twrwk khe a rangchak puisa rok paina nangkha, bini din balogwi thangkha, tei bigra khate khate khai thangkha, tei abo haino abo hai bihik bwsa mai machaya machaya wngwi thangpi rwkha. Tai a bwrwi phang tola o jesa phano thangwi sanwi sidi, bo tai puisa rok maliya aphuruni simi khe. Bo tai a sonosino belai khe rwtuk phiyokha haino hai, bo rwtukmang rwtukmang kunu mote khe hachalma o a sonosi bai malai phiyokha. A sonosino bo yathego kwlai kakha kokok khe khulumkha, "Ano maap khaisidi, ani bul wngmani ano khairok sidi, ani bihik bwsa ta phano mai machaya wng tongbaikha, ani je bul wngmani no maap khlaisidi Probhu." Abo hai khe kwlai kiti khe kapkha hwnkhe a sonosi sakha, "Maap khlai anw nono, nono khairokma bai, nini dhormo kormo thik tongma bai. Tamo khe Ram Gopal, nwng khwnadi ani kok, nwng tinta kok nwng kebono phano sai manglak. O tinta kokno nwng nini bwkhao uansugwi asaui choli thang mankha hwnkhe nwng haino hai gwnang wngnai, agini hai kheno agini hai khe suk sukhi phaiphinai. O tinta kok tamo hwnmale nwng kaham khe khwnadi Ram Gopal," hwnwi sonosi sakha. Tai sonosi sakha, "Khwnadi Ram Gopal, nwng o tinta kok ang samani no muitu manwi nwng tai nini bwkhao uansugwi choli mankha hwnkhe nwng agini haino gwnang no gwnang wngwi phaiphirnai, tai suk sukhi bo manphinai," hwnwi sakha. Number one, nijini income, ang bwswk aji rang man, salo bwswk man, a kokrokno nijini bwrwino phano, jibono phano ta sa di. Abo sakha hwnkhe nwng thwiyasakno bigra tei suk sukhi wngwi manglak, hwnwi sakha. Tamni hwnmale nini ai boi jodi nini bwrwi saimani thangkha hwnkhe, nwng bini khoros je yaula yaula je tamo khainani a bwrwini isani mote se khoros wngnani chengnai. Tei aboni bagwino nini ai boi nwng kokhono thwi thang phano kubui ta sa di nijini bwrwino phano. Number two, kebono phano nijini kamjuri ba niji bo jaga chukya chaya ba niji bo jaga kiri koro wng, bo jaga khlaimaya wng, nijini kamjuri kebono phano ta sa di, nijini bwrwino phano ta sa di. Nwng jodi nijini bwrwino phano nijini kamjuri kok sakha hwnkhe, nwng je hai jena samung khlaina thangphuru phano nini bwrwi baino nwng sajaknai, hai khlaimaya, hai sokya, hai wngya, seler teler, abo hai khe nijini kamjuri bai nono kisa misa kok banglai phuru rogo, walai phuru rogo sanani chengnai. Tai sakha hwnkhe no bui bo khwnai thanai, bui khwnai thangkha hwnkhe no a kamjuri nini aro no, nini aro poja kotorma khe kwlai phainai. Tai o kokno jodi sayaui thangma hwnkhe nini sago suk sukhi bo phainai. Number three, je kunu jaga phano nwng opman wngwi phaimarok, nwng chaya chuya khlai bui bai bengwi rohorjakmarok, a kokno bo haino nwng nijini bwrwino phano ta sapai di. Tamni hwnmale je kisa misa walai phuru phano, kisa misa nogo chikon mikon kok banglai phuru phano, nini a opmanni kokno nini bwrwi, nini logi song bo a kokno tisaui nwng bai walainani chuknai. Tai a kokno bui khwnaui tai bui saimani thanai, saimani thangkhe a kokni poja kotorma khe bui nini gana gini bororok sotru wngwi nai, nini sagono nini sago kwlai phainai. Hwnkhe tai nwng tai suk sukhi tai gwnang khai manani chance bo kwrwi wngnai. Tai aboni bagwino o tinta kok jesa khe phano huiwi secret o tonwi thangwi mankha hwnkhe nwng jesa khe phano jindagi o success tai gwnang wngnai hwnwi nai a sonosi Ram Gopalno sakha. Phaidi hwnkhe bayarok norok jotono khwnathokjak bai kheno o kothoma tai norokbo kaham tongbaidi tai phainai bwskango ang teibo kothoma kaham kaham nokni bagwi omo hai giyan swrwngjaknai tubui tongo. Aswk sawino jotono hambai.